Este miércoles, la masa de aire polar asociada al Frente Frío número 31 en interacción con un canal de baja presión provocará lluvias y chubascos en el sureste del país y la península de Yucatán. Además, una vaguada polar se extenderá en el noroeste, norte, noreste, occidente, centro, oriente y sur de la República Mexicana, generando bajas temperaturas. También se pronostica caída de nieve o aguanieve en sierras de Chihuahua, Durango y Sonora. Por otra parte, se pronostican temperaturas máximas de 30 a 35 grados en Chiapas, Colima, Jalisco, Nayarit y Oaxaca.